Қайрат, түсінсеңші, сенің бұл ісің дұрыс емес қой. Сен сонда немене? Маған түрме көтер деп тұрсың ба? Қайрат, сен адамның өліміне кінәлісің. Қолын қанға былғанған түсінемісің. Одан да кеш болмай тұрғанда барып беріл. Мүмкін жеңілдік беріп қалар. Әй, сен не айтып тұрсың, а? Сен мені жақтаудың орнына артымнан ұр қазып жүрсің ба? Білем, саған менің ақшам ғана керек. Есіңде болсын, бір тиынды алмайтын боласың. Сен мен сүйген Қайрат емессің. Мен сенде адаммен бірге тұра алмаймын. Кеттің кезі әне есік. Бар! Мен Дастанды өзіммен бірге алып кетем. Дастан менің ұлым. Ол осында қалады. Қайрат, сен неге түсінбейсің? Барда беріл. Болмаса мен өзім барып айтам. Не айтып тұрсың сен? Малғын, осыдан біреуге тісіңді жарып көр. Аямайын, өлесің. Қазір тек менің баламның анасы болғандықтың ғана аман қалып тұрсың.